Bonjour. Grand Dieu, je suis perdu, le marquis. Je parie que vous ne pensiez pas à moi. Sa seigneurie, en effet, me surprend. Oh, mon malheur renaît. J'étais tourné vers l'ange et le démon venait. Eh bien, comment cela va-t-il? Cette livrée? Il fallait du palais me procurer l'entrée. Avec cet habit-là, on arrive partout. J'ai pris votre livrée et la trouve à mon goût. Et j'ai peur pour vous. Peur? Quel est ce mot risible? Vous êtes exilés. Croyez-vous? Oh, c'est possible. Si l'on vous reconnaît au palais en plein jour. Oh bah, les gens heureux qui sont des gens de cour iraient perdre leur temps. Ce temps qui sitôt passe à se ressouvenir d'un visage en disgrâce. D'ailleurs, regarde-t-on le profil d'un valet? À propos, que dit-on à Madrid, s'il vous plaît? Est-il vrai que, brûlant d'un zèle hyperbolique ici, pour les beaux yeux de la caisse publique, vous exilez ce cher Priego, l'un des grands? Vous avez oublié que vous êtes parents. Regardez vos blasons, don César. C'est fort clair. Cela ne se fait pas entre parents, mon cher. Les loups, pour nuire aux loups, font-ils les bons apôtres? Ouvrez les yeux pour vous, fermez-les pour les autres, chacun pour soi. Pourtant, monsieur, permettez-moi. Monsieur de Priego, comme noble du roi, a grand tort d'aggraver les charges de l'Espagne. Or, il va falloir mettre une armée en campagne. Si monsieur l'archiduc veut soutenir son droit, la guerre éclatera. L'air me semble un peu froid. Faites-moi le plaisir de fermer la croisée. Daignez voir à quel point la guerre est malaisée. Que faire sans argent? Excellence, écoutez. Le salut de l'Espagne est dans nos probités. Pour moi, j'ai, comme si notre armée était prête, fait dire à l'empereur que je lui tiendrai tête. Pardon. Ramassez-moi mon mouchoir. Vous disiez? Le salut de l'Espagne, oui, l'Espagne à nos pieds. Et l'intérêt public demande qu'on s'oublie. Ah, toute la nation bénie qui la délie. Sauvons ce peuple, osons être grands et frappons. Ôtons l'ombre, l'intrigue et le masque au fripon. Mais d'abord, ce n'est pas de bonne compagnie. Cela sent son pédant et son petit génie que de faire surtout un bruit démesuré. Un méchant million plus ou moins dévoré. Ah, voilà-t-il pas de quoi pousser des cris sinistres? Mon cher, les grands seigneurs ne sont pas de vos cuistres. Les intérêts publics, songez d'abord aux vôtres. Le salut de l'Espagne est un mot creux que d'autres feront sonner, mon cher, tout aussi bien que vous. La popularité, c'est la gloire en gros sous. Oh, des dogues aboyant tout autour des gadelles, hein. Charmant métier. Je sais des postures plus belles. Vertu, foi, probité. C'est du clinquant d'étain. C'était usé déjà du temps de Charles Quint. Mais pourtant, monseigneur... Vous êtes étonnant! Occupons-nous d'objets sérieux maintenant. Vous m'attendrez demain toute la matinée chez vous, dans la maison que je vous ai donnée. Ayez dans le jardin, caché sous le feuillage, un carrosse attelé, tout prêt pour un voyage. J'aurai soin des relais. Faites tout à mon gré. Il vous faut de l'argent, je vous en enverrai. Monsieur, j'obéirai, je consens à tout faire, mais jurez-moi qu'en toute cette affaire, la reine n'est pour rien. De quoi vous mêlez-vous? Vous êtes un homme horrible. Mes genoux tremblent. Vous m'entraînez vers un gouffre invisible. Je sens que je suis dans une main terrible. Vous avez des projets monstrueux. J'entrevois quelque chose d'horrible. Il faut que je vous dise, et là, jugez vous-même. Vous ne le saviez pas, cette femme, je l'aime. Mais si, je le savais. Vous le saviez? Par Dieu, qu'est-ce que cela fait? Donc il s'est fait un jeu, le lâche, d'essayer sur moi cette torture. Mais c'est que ce serait une affreuse aventure. Seigneur Dieu Tout-Puissant, mon Dieu qui m'éprouvait, épargnez-moi, Seigneur. Ah, savez-vous rêver? Je vous l'ai déjà dit et je vous le répète, je veux votre bonheur. Marchez, la chose est faite. Plus grand-chose après tout que ces chagrins d'amour. Nous passons tous par là. C'est l'affaire d'un jour. Savez-vous qu'il s'agit du destin d'un empire? Qu'est le vôtre à côté? Je veux bien tout vous dire, mais ayez le bon sens de comprendre aussi, vous. Soyez dans votre état. Je suis très bon, très doux, mais ne l'oubliez pas, vous êtes mon valet. Vous courtisez la reine ici par aventure, comme vous monteriez derrière ma voiture. Soyez donc raisonnable. Oh mon Dieu, Dieu juste, Dieu clément, de quel crime est-ce le châtiment?
Qu'est-ce donc que j'ai fait? Vous êtes notre père et vous ne voulez pas qu'un homme désespère, car c'est une vengeance, oui, la chose est certaine. Et je devine bien que c'est contre la reine. Qu'est-ce que je vais faire? Aller lui dire tout? Si elle devenir pour elle un objet de dégoût? Jamais. Je deviens fou, ma raison se confond. Oh mon Dieu, voilà donc les choses qui se font. Mais il est temps encore, ô Monseigneur, vraiment. L'horrible roue encore n'est pas en mouvement. Ayez pitié de moi, grâce, ayez pitié d'elle. Vous savez que je suis un serviteur fidèle, vous l'avez dit souvent. Voyez, je me soumets, grâce. Cet homme ne comprendra jamais, c'est impatientant. Grâce. Gageons, mon maître, que vous avez mal fermé la fenêtre. Il vient un froid par là. Oh, c'est trop à présent. Je suis duc d'Olmedo, ministre tout-puissant, je relève le front sous le pied qui m'écrase. Comment dit-il cela? Répétez ton phrase. Je vous fais arrêter. Vous m'accuserez? Mais J'ai risqué nos 2 têtes, c'est prévu. Vous prenez trop tôt l'air triomphant. je nierai tout. Oh non, vous êtes un enfant. Vous n'avez pas de preuves. Et vous, pas de mémoire. Je fais ce que je dis, et vous pouvez m'en croire. Vous n'êtes que le gant, et moi, je suis la main. Si tu n'obéis pas, si tu n'es pas demain chez toi à préparer tout ce qu'il faut que je fasse, si tu dis un seul mot de tout ce qui se passe, si tes yeux, si ton geste n'en laisse rien percer, celle pour qui tu crains, d'abord, pour commencer, par ta folle aventure en sang lui répandu, sera publiquement diffamée et perdue. Puis elle recevra un sénanariat obscur sous cachet, un papier que je garde en lieu sûr, écrit. Te souviens-t-il avec quelle écriture? Signé. Tu dois savoir de quelle signature. Voici ce que ses yeux diront. Moi, Ruy Blas, laquais de monsieur le marquis de Finlas, en toute occasion, secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Il suffit. Je ferai, monsieur, ce qu'il vous plaira. On vient. Monsieur le duc, je suis votre valet.